ngomongnya nih. Yuk, lu kagak kenapa-napa yuk. Gak apa-apa, Be. Yuk, lu kenapa malah ngobrol, hah? Gua kan lagi sakit, lo anterin gua ke dalam dong. Ih, lagian manja banget lu pakai dianterin sama gue. Lu kan udah ada yang gotong tuh. Lu mau gue anterin pakai ojek online masuk ke dalam. Manja banget sih lu. Jalan aja sendiri. Yuk, lu tanggung jawab dong, yuk. Seenggaknya lu bawa ke dalam sampai gua istirahat. Ayo, yuk. Gua udah gak tahan nih, gua udah gak tahan. Kenapa jadi Ayu harus tanggung jawab? Eh, lu jangan banyak ngomong, ya. Gue kayak gini juga karena si Ayu, ngerti lu? Ya udah, cepetan gue anterin ke dalam. Jalan duluan, Gi. Masa saya yang bopong.